Pap wo thoising ye Khristo bai thangsamo. Roman bsong sungdouhma mtang tanghama ni ching yo chung Isor ni kautma chung khnalai na. Are ong khe chung taoh le tma khe yag nai? Isor ni uaingsouhmo mai ni chung pap wo de tongra yag nai? Are ya, chung pap wo thoisingnai rao brekhe ye aboro wo tongmai si ni? Chung Jisu Khristo ni bsaoh wo baptisma lanai rao le bung thoi thing yo se baptisma lapai ha hing ye nrao si ya dei? Are ong mi, chung le bung bai pal se baptisma la thing yo thoi ye phohsing yag ha. Are ong mi se Khristo no Mpha ni lih ongmo phaing bai thoi ni sosa yagmo chung pho thangmung kta mai ye tongmai yag nai ong ha. Are ong mi, chung Jisu thoimo dei bung bai pal thoising khe chung le bung dei ma bahchaphi nai sei. Chung si ou, chini bsaoh kcham le bung bai se kros wo mthoi yag ha. Bo chini pap khatungnaima bsaoh kmoih ye thanngmai yag nai, akhe chung tre le pap ni sleing yo klái ya ye draomai yag nai. Tma hing khe, thoinai suh le pap ni youhpai ha. Himba chung Khristo bai pal thoising khe, bung bai baohha kheno kthang ongphi ni hing ye chung khathoi ou. Tma ong mi, chung le si ou, Khristo no kthoi ni sosa yag mi, bung le tre le thoi ya. Thoi le bung no tre msemai ya. Bini thoimung thoimo le pap wo se oso keha bai thoikhaoh mi sei. Himba bung kthang tongmo ni thangmulma le Isor ni thing yo thang tong mi sei. Are ong mi, nrao bsaoh pho pap wo thoi mi, akhe Khristo Jisu ni mmung wo Isor ni thing yo thanng mi hing ye choung yag nai nang ou. Are ong mi, nrao ni bo ha ni bsaoh no pap bai ta mcheng yag di. Bsaoh rao ni khatungmo bai nrao no ruhphreh yag wanou. Nrao ni bsaoh ni mokan rao no hamyama ni atiyar khe ye pap wo ta kláisingri di. Himba nrao kthoi ni thangmo wo tuibi yagmo brouh dei ong ye, saohmanang wo Isor ni thing yo yaphaih ri di. Akhe nrao bsaoh ni mokan rao no samung kaham ni atiyar khe ye tang ri di. Tma ong mi, pap le nrao no le mchemmai ya. Mousi ni tuimungma ni bsing yo le nrao tongsi ya. Tma hing khe, Isor ni uaingsouhmo ni bsing yo se nrao le tong ha. Amen. Bo Isor ni kautma taoh wo chung khnamo, pap wo thoising ye Khristo bai thangsamo. Chung joto khna ha. Are bo kauthai rao le bari kaham sei, chung khathoinai rao ni baoh panda mthangnaima kauthai sei. Are ong mi, tini yo bo Isor ni kautma chung khnamo dei khe, chini khaphang wo, bo last part wo samo dei khe, tma ong mi, pap le nrao no le mchemmai ya. Mousi ni tuimungma ni bsing yo le nrao le tongsi ya. Tma hing khe, Isor ni uaingsouhmo ni bsing yo se nrao le tong ou, hing se sa ou. Probu no se baju ye tongsi thou. Chung le Isor ni, tini yo Jisu Khristo maya nang, chung joto no tuikhouh phai ha. Abo bung tuikhouhmo ni maya ni joli ni bsing yo se taoh le chung le uaingsouhmo ni bsing yo song ha. Are mi nini aini khaphang tini yo Khristo no khathoi ye baptisma lamo ni ching yo se tini yo chung le Isor ni se ong ha. Akhe Isor bung Jisu Khristo tini bung thoi ye bahchamo dei kheno tini yo chung khathoinai rao pho paithaohmo ni sal le chung bahcha nai sei. Amen. Bodei khe se sastro le srai khe sa ye tong. Are mi phai di, bo Isor ni kauthai bai khe chung khna ye pore snam ye chini khaphang no chung Probu ni kha chung hoihlai na. Probu ni kauthai thaiha thai ni chung khnamo, chung joto mchimai nai Isor srabo ri ni ong thou.